anogo tajung asoshi Tsüngrem nem asenoki tenüngsang agütsüdi. Tanü yangi asenok tekülem nung külemi mulungjemtetaka pei kidang kibong ajunga külemi iba Tsüngrem o angatsü asoshi koika ajemalua ata lir. Nenok ajak dangi anepdang tajung salem den Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü April 19, Tsüngremi iba anogo tajung külemi Kibuba tenüng nung asenoki Tsüngrem o anga pa külemtsü asoshi mapang tajung moatsü nung Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Tsüngrem dang taochi meshia ni asenok den sarasademdi. Tematiba tiyanglur Tsüngrem, na taküm aliba Tsüngrem, na tanüba onok den lir, Kibuba nem onoki tenüngsang tulu agütsür. Kibuba onoki na külemer, onoki na tushir, aser ne tsüngdangi onok ajemalua arudang, nai onok ajak moajangma. Kibuba Yisu tenüng nung sarasademer, item ajak Kibur nai mulungba madangsang. Amen. Tanü yangi asenok den ni Tsüngrem o nungi azüngtsü asoshi shimtetba lai Mezüngmi 15, tukong 6 nungi 11 tashi ni Tsüngrem o yamai asenok den azünger. Anungji Tsüngremi mapang tetemsü nung nenok oludaktsütsü asoshi, nenoki nenok sasa pa tashi taitba teka kübok ajemalua kümang, nenok shisabuluba ajak pa dak yuang, kechiaser pai nenok asoshi anepalur. Teshisadang liang, saksalema liang, ara aliba melusungzü ama nenok anemer moijingi, shiba meyoktettsü pa bushia senzüdaki. Alima nung aliba nenok atianudak, item timtem kasasa ataloker ta meteta, nenoki nenok tamang nung akanga pa dang nokdakang. Aser taochi ajak Tsüngrem, shibai pei teti tatem maka sentsüwangshidangi, Khrista nung nenok ajak, nenoki kümbi ka timtemer külen, pai pei sasa nenok abensadaktsütsü, akangdaktsütsü, aser tashi idaktsütsü. Pa teti tatem makaba pangdaksang. Amen. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Tanü yangi pa külemertem koika iba Tsüngrem o angataki, Tsüngrem o jagi asenok den yamai jembir. Temeim adianutem, asenok ajaki metet, tang alima ajunga nung tamangtiba mapang ka ajanga asenok jajadaki. Asenoki aiben shisabulua bilemer. Aser iba tashidak nungi koda asenok jembua litsü, aser yang nungi asenoki koda aser kümzüktettsü. Asenok Tsüngrem dangi oa aiben sarasademer, aser asenoki shisabulua bilemer. Iba tetsübutsü wara tesashi ka tonger, tang asenok ajak pei kidang dang aliba mapang ka nung, Tsüngremi ano asenok den, asenok tasü aitsü asoshi, item Tsüngrem o ajanga asenok den jembir. Tanü alima nung iba shirangba ya kobi ka aotsü, kong anentsü, asenok nisung shisatsü agi bilemdangaka, shisadangaka, asenoki shisatsü mangur, mangateter, aser kobi ka aor ya sengjema akümtsü asenoki memeteter. Shisadaka sayusenger yamai ashir, sayusenger tapu 8 tukong 17 nungji yamai Tsüngrem o asenoki angur. Idangji Tsüngrem mapa ajak ni angu, oda anüng kübok inyakba mapaji nisungi bushitettsü makok. Kechiaser ibai angatettsü nisungi kodaka merangdir merangaka. Pai aji mangutsü, hao, idakji chia shisa akar kati, iba ya meteta süaka pai aji mebushitettsü. Ibai Tsüngrem o lir. Tang alima nung poktetba wara ya kong nungi poktet? Ya koda sür taneptsü angutsü? Shisakartemi, medical doctortemi, yimsüsürtemi, tashi temetetertemi, parnok shisa akaba tajungtiba agi merangdanga bushir, saka ya koma sür tenzük, ya koma asütsü, koda sür taneptsü angutsü, ano mebushiteter. Anungji, asenoki shisa bulur, aser shisa bulua bilemer. Tanep asenok den azüngba, 1 Peter 5, tukong 6 nungi 11 tashi nungji yamai ashir. Nenok shisa buluba ajak pa dak yuang. Kechiaser pai nenok asoshi anepalur. Ibai Tsüngrem o, asenok shisa buluba ajak Tsüngrem dangi bener aotsü asoshi, iba Tsüngrem oi asenok ayongzüker. Tsüngremer tetemsü mapang ka lir. Aser pai alima nung kechi ataloker, pai metet. Anungji Laishibai ashir, pei sasa asenok azüktsü. Aser Tsüngrem tsüngdangi asenok aotsü. Asen shisa buluba ajak pa dangi abentsü. Aser Tsüngrem dangi ajemalua wor külen shisadangtsü, saksalemtsü, aser Tsüngrem nem bendanga agütsütsü. Asen tanela aka asotsü, aser Tsüngrem dang asen tashi mai ajunga bener, Tsüngrem dang tashi tasen meshitsü, tang ya mapang tajung lir. Nisung ka, meimchir ka, tetezü kecha makai pai mesamadaktsüner. Aser tanü asenoki ajangshiba timtem ya nisung tashi aser temetetba kecha kidangbo mesüngchimtsü. Saka Tsüngrem tashi tener külen, kodang asenoki iba wara tesashiten ya raradir, noktakdir, Tsüngremi pa tekümtsü mapang nung süngchima kümdaktsütsü. Aser Tsüngrem taochi agi iba nung ya kodang aita asenok den tendir, pai asenok nem tasütai tanela agütsütsü. Aser asen shisa buluba asenok mapang tajung nung süngchima kümdaktsütsü. Tsüngrem dang asenoki sarasademtsü tang ya mapang tajung lir. Yisui meimchir ajak meimer. Pai meimchir ajak asoshi aria bilemer. Pai meimchir ajak asoshi anepaluner. Aser nisung meimchir, pai yangluba pa mesükba nung nisung ka, tetezü kecha makai samatsü pai memulunger. Aser pa mulungjang nung ibaji lir. Tsüngremji, taochi, aser yimli bilem agi sünga aliba Tsüngrem. Aser iba Tsüngrem dakji asenoki amanger. Aser pa taküm aliba Tsüngrem ta asenoki amanga, tanü pa asenok den lir. Anungji iba shisa bulu tia alung nung, Tsüngrem asen den aliba asenoki meteter, temeim atianutem, shisa bulu asenoki bilemaka, iba tetsübu taten den shisa bulu tia ya bener, Yisu dangi aotsü tang ya asenok asoshi mapang tajung lir. Rom tapu 1, tukong 16 aser 17ji kodang züngdir, Tsüngrem o yamai ashir, osang tajung, koba nenok dangi jungkai adok, ibaji ajanga Tsüngrem taochi agi nenok kümzük, aser ibaji Tsüngrem ain. Aser iba Tsüngrem ainji asenok dangi tamang nungi tamang dangi jungkai adok. Anungji ya zülua lir, temeshibur tamang agi alitsü. Anungji iba Tsüngrem ain asenoki agizüka ali nung, iba dak asenok jinoker külen, iba tamang nungji, ano koshi asenok tamang nungi, tamang dangi ina, asenok tamang agi alitsü asoshi, Tsüngremi asenok tasüidaktsür. Yob tapu 19, tukong 25 nungji, kodang asenoki reprangdangdir, Tsüngrem o jagi yamai ashir, kü alangzüksang taküm lir ta ni junga metet. Aser kü nü anogo alima nung pai nokdaktsü. Asen alangzüksang Tsüngrem taküm lir. Aser Laishiba jagi ashir, pai asenok atema nokdaktsü. Tanü iba tetsübutsü wara rara tia nung, asen taküm aliba Tsüngrem asenok den lir. Aser aji oda asenoki amanger. Aser tanü tashi asen lima, asen kibong, Tsüngremi kümzüka toktsüogo. Tsüngrem tenüngsangdi. Iba tamang aser teimla, Lai o Tsüngremi asenok nem agütsü nung, temeim atianuden, Tsüngrem dangi ajumalua odi. Asenok sasa tazüngla kümer Tsüngrem dangi odi. Asen shisabuluba pa dangi bendi. Aser iba tetsübu tateten tia ajunga, Tsüngrem dang taochi mishia, sengjema aremtsü Tsüngrem dang asenoki shidi. Iba Tsüngrem dak asenoki amanger asünung, Tsüngrem dak asenoki atsükoka, pa dak jiloka, asenok tasü ishidi. Aser asen tamang nung akanga kanga nokdakdi. Tsüngremer mapang nung item ajak sengjema akümtsü Tsüngremi taochi agütsütsü. Iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Asenok den ni tenüngsang agüja sarasademdi. Tulusang aser taküm aliba Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang tulu agütsür. Na onok den tena lir. Onok tasü aiter, onok iba tamang nung akanga noktaker. Onok shisabuluba ajak Kibuba ne dangi abener. Nai iba o ajanga onok moatsü nung Kibuba nem tenüngsang agüja sarasademer, ya ajak Kibur nai mulungba angadangsa.